Huijak koktwmani bisingtwi Kailashahar thanani police Samrarmukh amchaini bolongo naitugwi manjakha 25 bosta Burmese cigarette, sateo aboni hatidor 10 lakh rang mari hai ongano hinwi sakha Kailashahar thanani SI, phiyaba patimungo khoroksano phano arrest khlaimani koktwma kwrwi. Patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha tangsal sarigo Kailashahar thanao kaisa koktwma sokphaijak tongmani. Border amchai twi khe kisasong manwi khwnwi smuggling khlaijaknani thangwi tongo hinwi. A koktwma mankha hinkhe no Kailashahar thanani police tei TSR bahini rokni thansa chaitokmung bai Samrarmukh amchaio khlaimani raid. A jorao border amchaini bolongo manjakha 25 Burmese cigarettes, hatio aboni hatidor 10 lakh rang mari hai ongani hinwi sakha police. Phiyaba patimungo khoroksano phano romjakmani koktwma kwrwi. Patimungno twiwi chaitogwi naitokmungo ongkhorjak tabuk police. Actually, 4টার সময় একটা সিগারেট ইনফরমেশন আমি রিসিভ করছি। এই সিগারেট ইনফরমেশন মাধ্যমে স্টাফ লগে আমরা গেছি সমরুমুখ, এদিকে BSF border area. তো এখানে গেছি, একটা অ্যাবান্ডেন্ট জায়গাতে সিগারেট অনেক কিছু পাইছি, 25 বস্তা। তো যে একটা বস্তায় 10,000 স্টিক আছে, টোটাল 2.5 লাখ স্টিক। এখনো কার জিনিস, কার মাল এখনো পাওয়া গেছে না। Now we are taking legal lawful action for establishing the owner of the contraband cigarette. মোটামুটি কত টাকার মাল হতে পারে, স্যার? বাজার মূল্যে এখন 10 লাখ। আপনার নাম? SI Junandu Alam. Salbrumno border amchai twi khe dalbidal manwi khwnwini smuggling khlaijagwi tongmani no twiwi achaijak tabuk dalbidal swngmung. Phainai salobo abohai samung yago naharjaknai hinwi sakha police. Bureau Report, Chini Khorang.